Kristur mér, konungurinn vil sjá þig. Því skildi góðan veit að óverðugri ambátt þá gefa sjá fyrir vilja örlaðísana. Engin veit fyrir víst hver vilji góða og örlaðanorna. Leði fyrir mér rúnir. Hann hefur beðið lengi. Hann er grimmur og illur. Hver hefur beðið og af hverju? Ljósherður hávaxinn maður. Sverð hans heitir Sköfnungur. Hann beitir því innan tíðar. Hann beitir því gegn konunginu. Hann ásælis hásæti konungsins. Kondið er birt. Verðir! Yes.